kita ambil jeruk nipis, terus diperas seperti ini. Jangan lupa isinya diambil ya, setelah itu masuk 2 sendok madu. Ini madu asli ya, madu asli guys. Oh iya, 1, 2. Dijamin batuknya langsung hilang. Ini rasanya manis asam gitu ya guys. Kasih hangat bisa, kayak gini juga bisa. Selamat lupa di share ya. Selamat mencoba.